Tatakpan yung mukha. Saan si Joyce? Hanapin si Joyce. Ayun pala. Langoy ka, langoy. Paano maglangoy? Dito, dito. Langoy ka dyan, langoy. Oh, langoy, langoy. Langoy. Swim, swim. Dali. Dali. Oh. Right. Bye. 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 Sampa mo siya dyan, di sampa mo. Oh, jump. Jump. Wag na dun. Si Daddy, no? Tago ka, tago. Dali, tago. Tago. Dito. Tago. Sa mga babe.